Salama' melambi' lako kita sola nasang, salama' sitammu ullendu'i pa'nannunganta Toraya, allo Senin, tanggala' 25 bulan 3 taun 2024. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puang tontong kitengara tuka' kimantalu langngan lan mintu' allo katuoangki, rampokan ma'kurre sumanga' ma'pole paraya mati olo mala'bi'Mi lan te melambi' totemo, belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'Mi lako kami sola nasang. Mangkamokan Puang mikampai lan sangbongi masenna, kini umpamamma'i te batang kaleki, angki urunganni te melambi' totemo, millikkan sisola kale salama', belanna pa'tunduan sia pa'kaboro' tang sala-sala dio mai kaleMi. Na la kibasa sia la kinannung tu kadamMi lan te melambi' totemo. O Puang Penaa Masallo', arrangikan, dennopa anna te kadamMi tu la kibasa sia la kirangi, kitandai umpelalanni battuananna tama katuoangki. Ma'kada-kadamoKomi Puang, belanna sakka'mokan tu la urrangi tu kadamMi. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. KadanNa Puang tu la tabasa lan te melambi' totemo, mangka dipasakka' lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Filipi, pasala' 2 aya' 12 sae rokko aya' 18. Nakua tu kapalana pa'basanta, pa'pakilala umpengkullei kamakarimmanan. Iamoto, e kamu mintu' pa'kaboro'ku, susitu biasanna, mengkaola bangkomi, tangia manna ke diona' ren, sangadinna ondong pole'pa ke pa'dena'. Karitutui tu kamakarimmanan kalemi situru' kamatakuran sia kama'parondoan. Belanna Puang Matua Ia umpasirundunanni lan kalemi, la iatu diongna Penaa la dipogau'na tete dio kamasorokanna. Pogau'mi tu mintu'na, da mipaturu'i ma'nuku-nuku sia kasite'geran, anna tae' salami sia anna masallo' penaammi, ammi dadi anak tang saianNa Puang Matua dio lu to mai to kelok sia to leko'. Ammi pandala-dala lako Kalena susito apa parrang lan te lino. Ammi pa'petiroanni tu kada katuoan angku massattuan ke allona Kristus, kumua iatu kapassilombangku sia kamara'tasangku tae' nalao sala. Moi susinna anna dipato'do raraku, dibolloan pemala' sia pesuru' kapatonganammi, parannu duka penaangku sia sende-sendena' sisola kamu massola nasang. Susi dukamoto la parannukomi sia sendeki' sola. Amin. Iatu tema tu la tanannung lan te melambi' totemo iamotu nakua parrang susi bintoen. Kombongan sallo'na Puang. Iatonna attu iato, marassan la umpa'tarungkuan tu Paulus, belanna kamakaritutuanna mengkaola sia umpatale' kada kamasokananNa Puang. Nape'sa'dingi Paulus kumua la mandappi'mo ka'tuan sunga' la urrampoi. Naurunganni ungkiring sura' lako kombongan dio Filipi. Siulu' sola nasang, misa' tu kada tu la tatangnga' mandalan lan mai te pa'basanta iamotu lan mai aya' 12 tu nakua, iamotu karitutui tu kamakarimmanan kalemi. Apa battuananna kada iato? Anna iatu kamakarimmanan kale ba'tu kasalamaran, diappa' belanna pa'kamaseanna manna Puang? Sitonganna, tae'ra nasala tu kadanna Paulus to kumua karitutui kamakarimmanan kalemi. Moi nadikua, pa'kamaseanna manna Puang tu diposalama'. Iatu la napamanassa Paulus iamotu kamakaritutuan lan katuoanta. Siulu' sola nasang, susi misa' to ma'pa'lak bunga. Iapi namelo sia mala'bi' ditiro ke makaritutui tu to ma'parakana. Saba' ianna tang dikaritutui, ponno tiriu la ungkabu'i anna urunganni sanggang tu pa'lak iato. Susi dukamo lan kapatonganan, iapi nasundun kamakarimmanan kale, ke makaritutupiki' umparakai kapatongananta. Belanna tuoki' lan lino ponno katangpalambiran sia ponno dosa. Kombongan masallo'na Puang, sitonganna, iatu katuoanta lumingka lan kamalillinan. Buda tau la'bi' naporai tu tuo lan kamalillinan. Mintu' kombongan ditambai la mendadi arrang. Susi bintoen unnarrangi bongi malillin. Moi naden masussa sia narampoi parri', apa iatu arrang tontong melo sia mala'bi' ditiro. Tatingara tu bintoen dao langi', anta tontong bang mengkilala kumua la parrangki' susi bintoen. Mintu' kamaritutuanna to ma'patongan tang la torro sala dio olona Yesu. Moi anta masussa, Penaa Masallo' tontong umpamatoto'ki'. Parrang susi bintoen, iamo kamala'biranna to makaritutu lako Yesu Kristus. Amin. Tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Puang tallu sangbabanna, Puang napatangkaleki, Puang napenaangki, sia Puang namintu' ma'dandan maritik. Ma'kurre sumanga'kan o Puang, te kadammi tu mangka kirangi, dennopa ane te kadammi o Puang, la mendadi sulo sia arrangna katuoangki, sia la tontongkanni parrang lan te lino susi bintoen dao langi'. Angki poparannui napomala'bi' sangammi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Pantan-pantangkan la ungkarangi tu pengkarangangki lan te melambi' totemo Puang, passakkekan sola nasang, bengkan kamatotoran, bengkan kakinaan. Kikarangi tu pengkarangan mangkamo misorong lako kami pantankan simisa'-misa', situang kaparannuan, belanna pa'tunduan sia pa'kaboro' dio mai kalemi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambangi no Puang tu taummi lallu kamasakian pamalekei, iatu taummi lallu kamasussan pakatanai, iatu anak-anakki tu marassa undaka' kamanarangan, benni kamatotoran, benni kakinaan namatuttu melada', sia te mai taummi o Puang tu marassa undaka' pengkarangan, benni pengkarangan, padulluanni pengkarangan sitinaya tu kamanarangan ba'tu kamalatian tu naampui dio kalena, anna lan katuoan natontong nasa'dingan tu pa'kaboro' sundun sia payan dio mai ola mala'bi'mi. Mipa'de pagarri' o Puang te salaki, belanna rampokanni massambayang, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indomo to tu kamenombanta lan te melambi' totemo, kurre sumanga', syalom.